Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы ашьақәыргыларатә сессиа иазку акурсқәа мҩаԥыргоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Алекциақәа еиуеиԥшымкәа иазнеиуеит, иҳәатәуп, ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо аметодика шалыркаауа. Ҩымчыбжьа иалагӡан арҵаҩцәа идырҳаз адыррақәа маҷым. Хықәкыс иҳаман арҵаҩы ипрофессионалтә компетенциа аизырҳара, аҵара-ааӡаратә процесс аҟны иметодика аиӷьтәра. Алекциақәа мҩаԥыргон апедагогикатә факультет апрофессорцәеи арҵаҩцәеи реилазаара. Хазы ааԥхьара рыман аԥышәа змоу ҳарҵаҩцәа, урҭ иаҳдырбеит аҟаза икласс, иаарту аурокқәа, авидеонҵамҭақәа, рԥышәа еимырдеит. Арҵаҩцәа ироуит еиуеиԥшым аметодикатә цхыраагӡақәа аԥсуа бызшәа азын, аматематика азын, амаҭәар ҳазну адунеи азын, аԥсихологиа азыҳәан иазыӡырҩит алекциақәа, ахәыҷы ииашаны изнеишьа шыҟалаша уажәтәи ҳаамҭа ҳазҭагылоу азыҳәан уи даара ихымԥадатәиуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Аринахысгьы аимадара ҳабжьазароуп, шәгәы иҵхо аилкааразы убасҟаноуп ҳаиԥыларақәа алыҵшәа анаиоуа ҳәа азгәалҭеит аиԥылара аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иҟоу аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рҳәынҭқарратә центр адиректор Медеиа Ченгелиаԥҳа. Ҳара акультуратә ҭҵааратә ныҟәарақәагьы мҩаԥаҳгеит. Ҳаҟан аурыс сахьаҭыхыҩцәа Аԥсны ҳәа хьӡыс измоу ацәыргақәҵахь. Ҳаҟан амилаҭтә парк Аԥсны, Гәдоуҭа араион, убра ҳара иаҳбаз, иҳаҳаз, лабҿаба ҳара иаҳдырбаз убри амузеи аҟны, уи даара ицхыраагӡоуп ахәыҷқәа рааӡараҟны ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убри шәаргьы хәарҭас ишәоуеит аҵара ааӡаратә процесс аҟны. Аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара акурсқәа рхыркәшара далахәын аҵареи абызшәатә политикеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Лара илҳәеит аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәа еиҵагылоу абиԥарақәа рааӡараҿы иалкаауа аҭыԥ шааныркыло, дара имариам аусура рнапы ишану. Шәара шәоуп иахьа арҵаҩы ихаҿсахьа шьақәзыргыло изааӡо абиԥара ҿыцқәа ҳәа азгәалҭеит Ада Кәарҷелиаԥҳа. Аҵарадырра адунеи ахь раԥхьаӡа алагарҭатә класс арҵаҩы иоуп ахәыҷы убрахь дымҩахызго. Шәара шәоуп аҵара гәыблыра дзыркуа, аҽлымҳара, ақәцара акра иоуратәы дҟазҵо, ауаҩы иреиӷьӡоу иҟазшьақәа рылашәааӡоит шәара. Ажәакала иуҳәозар, ауасхыр азышьҭашәҵоит ауаҩы ихаҭара ашьақәыргылараҿы. Абас еиԥш иҟоу аус мҩаԥгатәқәа, ҳәарада, иахьатәи аамҭа иахәҭакуп, ҳзанааҭ иахәҭакуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Алықьса Касланӡиа иҳәеит арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара акурсқәа ирылахәыз зегьы рхы бзианы ишаадырԥшыз, рзанааҭ ишазҟазацәоу, аиҿкаара бзиа шрымаз атәы. Даҽа аамҭак еиԥшымкәа сынтәа даара активра аазырԥшуаз уаан. Иԥхамшьакәа, абри ишԥаҟасҵара, абри ишԥаҟасҵара, уи иаҵкыс арҵаҩи аҵаҩи анеилибакаа аҵкыс еиҳау даҽакы аԥсҭазаараҟны акгьы ыҟаӡам. Ссирк сзыҟарҵеит абра, иҭабуп ҳәа расҳәоит, арҵага шәҟәы ҿыцқәа реиқәыршәара ҳаҿуп даҽакала, даҽа знеишьакала, абарҭ арҵага шәҟәқәа зегь даҟьа-даҟьала иаартны, абри иашатәуп, абри ҟаҵатәуп, абас ҟаҵо ианеилга, ашьҭахьы азиреиҵ исгәаԥхаз. Абарҭ ашәҟәқәа даара иҳахәоны аабоит, абас иҟоу агхақәа шәырҿиар ҳәа. Ахԥатәи аклассоума, аҩбатәиума, аԥшьбатәиума, шәыгәра згоит, ишәҳәоз ҳнықәгыланы аус аауеит. Асеминар иалахәыз арҵаҩцәа ракәзар, ирҳәон идырҳаз адыррақәа шмаҷым, лассы-лассы аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа еиҿкаалазар дара рзы ишыцхыраагӡоу, аиҳаракгьы аԥышәа аимдаразы. Ҳәарада, аҿыцрақәа алаҳгалоит аурокқәа реиҿкаашьа, ахәыҷқәа рызнеишьа, иахьатәи атехнологиақәа аҿыцрақәа, нас, ҳаамҭа иақәшәо ҿыцрақәа иҟоу ҳхы иаҳархәоит. Арҵара-ааӡаратә ус аҿы аурокқәа еиҿкаараҿоума, иара ус аурок анҭыҵ, ашкол анҭыҵ, арҵара-ааӡаратә процесс аҿы иалаҳгало рацәоуп. Арҵаҩы изыҳәан, идырра аизырҳара азыҳәан иацхыраагӡоуп, избанзар, арҵаҩы дызусҭазаалакгьы ауаҩы, арҵаҩы, еиҳараӡак ахәыҷқәа аҵара-ааӡара знапы алаку арҵаҩы ихәҭоуп идырра аизырҳара. Насгьы арҭ асеминарқәа рылагӡаны ҳара иаҳзаԥхьеит алекциақәа, имҩаԥаагеит еиуеиԥшым атренингқәа, асеминарқәа, насгьы аԥышәа ду змоу арҵаҩцәа иаҳдырбон амастер-класс урокқәа, даараӡа урок бзиақәан, даара. Араионтә школқәа рҿы аус зуа арҵаҩцәа ирҳәоит ақалақь школқәа рҿы иҟоу алшарақәеи дара ирымоу шеиԥшым, иахәҭоу техникала еиқәыршәазар уи шыцхыраагӡахо. Ара иаҳа техникала ахәыҷқәа еибыҭоуп, арҵаҩы деиқәшәоуп, иахьа данааиуа лтема зегь сахьаркны илырбартә, нас аҭагылазаашьа лымоуп. Убри ҳамазгьы ҳа ҳхәыҷқәагьы нас иаҳа агәыбылра адҳаркуан, иаҳа интерес роуан. Иаҳа уаҵәы ианаауа ргәы хыҭ-хыҭуа изыԥшызаауан, иахьа иаҳлырбарызеишь ҳәа. Убри ахьҳамам даараӡа ԥырхага ӷәӷәа. Сахьак ала ахәыҷы, нас уи сахьак ҭаҳгап, сахьак ҳаԥшаап, ари ицәажәои, нас исахьақәа рыла еиҿакаауеит даараӡа. Ахәыҷқәа атехника азы иашьцылоуп, урҭ роуп иаҳа ихызкыло рыблақәа зы. Аиԥылара ахыркәшамҭаз асеминарқәа рҿы алекциақәа ирыԥхьоз абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа аџьшьаратә шәҟәқәа ранашьан. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.